Beberapa daerah di Kalimantan Selatan masih tinggi angka stuntingnya atau anak nang kekurangan gizi. BKKBN Kalimantan Selatan bersama stakeholder lainnya berupaya menurunkan melalui pembahasan di rapat kerja daerah wan rapat koordinasi teknis kemitraan program Bangga Kencana tingkat Provinsi Kalimantan Selatan. Beberapa daerah di Kalimantan Selatan masih tinggi angka stuntingnya atau anak nang kekurangan gizi. BKKBN Kalimantan Selatan bersama stakeholder lainnya berupaya menurunkannya melalui pembahasan di rapat kerja daerah atau Rakerda wan rapat koordinasi teknis atau Rakornis Kemitraan Program Bangga Kencana tingkat Provinsi Kalimantan Selatan. Rapat kerja nang diselenggarakan di Aula BKKBN Kalimantan Selatan di Jalan Gatot Subroto, Banjarmasin Timur ini dihadiri Kepala Biro Keuangan wan BMN BKKBN Pusat Ahmad Taufik wan Kepala Disdukcapil Keluarga Berencana Kalimantan Selatan Irfan Sayuti, baisukan Rabu 24 Maret 2021. Kepala Biro Keuangan wan BMN BKKBN Pusat Ahmad Taufik wayah ditakuni Prima TV memadahkan, Rakerda ini sebagai tindak lanjut dari Rakornas untuk menyatukan program di pusat wan provinsi sampai tahun 2024. Salah satu nang akan dibahas, ujar Ahmad Taufik, adalah masalah stunting. Dikarenakan stunting di Kalimantan Selatan cukup tinggi, yaitu sekitar 30%, maka BKKBN harus bekerja keras melalui lintas sektor wan pemerintah daerah untuk menurunkan angka stunting tersebut. APBN ada untuk mendanai, kemudian dari dana perimbangan DAK juga ada, dan nanti juga dari APBD menyambut beberapa program untuk mendukung sehingga kita sama-sama mengeroyok atau menggarap stunting ini untuk menurunkan. Intinya adalah menyiapkan generasi kita, generasi anak kita menjadi generasi yang berkualitas. Kalau stunting di Kalsel jadi perhatian juga, Pak, dari Ya, pusat? Di Kalsel tadi sudah disampaikan oleh Bapak Kepala cukup tinggi ya. Secara nasional kita 27%, nanti tahun 2024 kita harus sampai 14%, sehingga setiap tahun kita punya target 3%. Sementara di Kalsel ini masih tinggi, 30%, dan harus bekerja keras tentunya. Ini nggak hanya BKKBN saja, berbagai sektor. Kita me-lead di bawahnya, kemudian nanti dari sisi perencanaan juga ada yang me-lead, PMK dan Bappenas, dan kita mengkoordinasikan di titik lapangan. Tentunya juga peran dari pemerintah daerah sangat tinggi sekali dalam hal itu. Siap. Kepala Disdukcapil Keluarga Berencana Kalimantan Selatan Irfan Sayuti menyatakan sudah menyusun grand design pembangunan kependudukan nang berisikan lima pilar, di antaranya peningkatan kualitas penduduk, pengendalian kuantitas penduduk, wan penggerak peningkatan penduduk. Grand design kependudukan ini disusun mulai tahun 2020 sampai 2035. Kan salah stunting ini juga salah satunya adalah mungkin berkaitan dengan pembangunan keluarga. Itu ada juga mungkin berkaitan di lima pilar GDPK Provinsi Kalimantan Selatan ini di peningkatan kualitas keluarga, yang seolah itu akan tercover di rencana aksi SKPD. Kita akan melakukan evaluasi untuk melihat bagaimana ada tercantum di masing-masing. Artinya 2001 ini di anu lah, digejut nih lah. Semuanya itu lah 2001 ini. Ya pastilah, mungkin SKPD yang teknis terkait ya, kita ketahui Dinas Kesehatan sebagai leading sector, mungkin bukan mungkin lagi sudah melakukan melakukan penyusunan rencana aksi yang strategis. Sementara itu, Kepala Perwakilan BKKBN Kalimantan Selatan Insinyur Ramlan MA memadahkan, ada beberapa daerah di Kalimantan Selatan stuntingnya cukup tinggi, nang kaya di Kabupaten Hulu Sungai Utara, Tapin, Tabalong, wan Tanah Bumbu nang hampir mencapai 50%. Namun beberapa daerah tersebut, ujar Ramlan, berhasil diturunkan. Bahkan pada daerah tertentu, angka stunting pada saat Raskesdes tahun 2013 kemarin, ada yang 50% lebih, seperti di Simpang Ampat, Kabupaten Simpang Ampat, Kecamatan Simpang Ampat, Kabupaten Hulu Sungai Utara, Sungai Utara. Kemudian di daerah ini, Buas-Buas, Kabupaten Tapin. Nah, itu cukup tinggi, 50% ke atas, 52%. Nah, jadi kebanyakan anak-anak lahir kan stunting jadinya, atau separuh lebih stunting. Nah, jadi kemarin sudah dilakukan upaya-upaya pencegahan penurunan stunting. Nah, kami cukup berhasil kemarin. Berarti akan lebih sering, Pak lah, untuk ke daerah-daerah yang tadi, Pak lah? Ya, akan lebih daerah itu lah paling anu. Pak, disebabkan apa itu, Pak, kebanyakan stunting kita? Nah, stunting kan di faktornya ini karena kekurangan gizi yang kronis. Nah, kekurangan gizi yang kronis. Nah, namun dalam hal ini kekurangan gizi ini kan hanya menentukan untuk 30%. Nah, 70% ditentukan oleh faktor pertama dulu faktor lingkungan, juga faktor sanitasi dan faktor pola asuh yang keliru. Pola asuh.